Chapter 10 verse, Matthew chapter 10 verses 19 to 22 te ami khan sai kena jabo. Yate 19 para sai kena jaise koile ami khan yate koi kena ase, Isor para koa tu, apuni khan khara kura time te ami ki kobo na, manu laga age te khara kuri kena ami ki kobo na, ami ki kuribo na, ami manu age te khara kuri kena ami ki kobole ase, eneka ami khan te eneka bhabana nakuribi koise. Aro niche te aro 20 te ami khan sai kena jaise koile tu, sob tu Pabitra Atma para apuni ami ke speak kuribole dibo koi kena ami khan yate koi kena ase. Etu nisna aro bi, aro next te aro ami khan sai kena jabo etu time te. Bacha para ama baba te morai dibo, aro ama baba para bi bacha te morai dibo. Etu matlab ki ase koile tu, morai dibo koa tu, hosa para bacha khan para ama baba te dao kati na, nohole kiba ekta bunduk mari na morai de, etu nohoi. Hoile bi atma ke morai dia laga etu koi ase. Atma te jokhom kuri dia laga. Etu laga ami khan yate dikhi pa ase. Aro ama baba para hoile bi, parents khan para hoile bi, bacha khan laga atma te torture kuri kena rakhia laga, bacha laga atma te curse kuri kena rakhi dia laga ami khan, etu la ami khan dikhi pa ase. Aro ami khan 22 te koi kena ase, apni khan te ami karne manu para hate kuribo, ghin kuribo koise. Hoile bi last din tak ami karne jun bardas kuribo pare, bear kuribo pare, patient kurina rukhibo pare, etu manu hi bachibo koise. Praise the Lord. Hallelujah. Ami khan Isor laga vachan tu, etu laga Bible verse tu ami aji yate khara kuri, ami khuli kena saise, etu ta ami tate para ami bishi learn kurise. Kintu ami khan Bible verse tu khata thakibo pare hoile bi, ami khan atma para ami khan meditate kuri kena jaise koile tu, ami khan rooted para ami khan tate study kuri kena jaise koile, tate ami khan shiki lobole bishi ase. Aro ami khan puri kena, khali puri kena loa la ekla nohole, ami khan laga mon te etu rakhi na, ami khan laga life te etu apply kuri na ami khan jabo lage. Hoile apuni ami kiman puri kena, puri kena rakha tu etu tu meaning nai. Hoile ami khan laga nijor laga life te apply kuri kena jabo lage. Nijor laga life te etu loi kena jabo lage. Kile koile ami first te repent hua time te, kitia Isor para ami ke vision dikhai dibo, manu laga age te khara kuri, etu tu kinaka explain kuri kena kobole ase, ami etu najane. Ena thaka somoy te, aro ami kinaka kotha kuribo koina mon tu kuri kena thaka somoy te, ami ke etu Bible verse tu ami ke dikhai dise. Etu nisna kitia ami laga jiban te doubt ekta ahe, mon dukh ekta, disturbing ekta ami lor te ahe. Etu time te tu time ami Isor lor te prarthana kure. Isor lor te prarthana kuri kena ami etu Bible verse te ami study kuri kena jai thake. Etu nisna kali kitia pastor para call kuri na kotha kura time te ami first tu tai lor te na paribo naki koi na kosis kuri sabo ena koile bi, etu piche te Isor laga kam karne kile ami kosis kuribo kobo, ami jabo lage koina ami laga mon te etu laga bhabana ekta aha para ami thik ase ahibo koi kena ena hoina ami prarthana kurise. Prarthana kuri kena thaka somoy te etu Bible verse tu dikhai dise. Aji yate kiman biswasi manu khan ase, atma te bishi takra hoi kena, atma te mojbut hua laga yate ama baba khan bi bishi ase. Aro atma te etia hi notun ola laga ena laga bi ahi kena ase. Etu karne ami khan yate ami para loina ami khan kiman jon ase. Isor na ami khan te dunia laga degree te sa nai de. Apuni likha pura ase na nai? Apuni bhal para prarthana kuribo pari ase na nai? Nohole ba apuni manu la age te khara kuri na gana kura tu bhal para kuribo pari ase? Nohole apuni music baja tu bhal para kuribo pari ase na? Etu ke Isor para nasai. Etu nimite kile ami khan aji ite present laga context te kitia ami khan ahi kena study kuri na sabo. Saise koile tu etu ke ami khan sai ase to. Tai para guitar mara tu tai para bhal para maribo pari ase na? Tai para gana kura tu bhal para kuribo pari ase na? Tai laga preaching tu kinaka ase? Tai laga teaching tu kinaka? Tai laga counseling tu kinaka ase? Ami khan etu ke ami khan sai jai tu. Etu nimite notun notun atma te start hoi kena grow kuribo karne shuru kura khan tu etu jaga te na pahunchi, etu step tu uthibole na pari kena nami jai to. Kile degree te sai, tai khan te, tai para, tai khan tu likha pura nai, tai khan tu etu ase, etu ase, sai ja somoy te manu laga age te khara kuribo na pare. Praise the Lord. Etu nimite aji yate kiman jon ase, apni tension doubt kuribo la eku nai. Isor ke apni sabi. Isor ke sai na kitia khara kuribo na, apni la alag takat ekta pai jabo. Kitia apni Isor la, hallelujah, praise the Lord, koina kitia apni enaka birai jabo. Etu time te apni la alag energy ekta tu ahi jabo. Kile koile ami laga jiban, ami laga life te ami believe kura, ami hope kura tu dunia te kun bi nai. Ami laga friend tu Isor hi ase. Ami la boyfriend, girlfriend, ama, baba, sathi, sathini, nai, sob bi Isor hi ase. Ami Isor ke trust ase. Ami Ami chutu time pra hi ami Isor kam laga repent nohoa laga age te ami la life ena ase. Ami la suku pra na dikha tak ami manu kiman kotha kurile bi ami trust nakura manu ase. Hoile bi ketia ami la suku pra dikhibo, etu jaga te ami pongcha manu ami la life enaka la ekta ase. Hoile bi ketia ami repent hoise, repent hua piche te bi ami Isor laga kam te Isor pra ki ami ke assign dise, assignment dise, ami signature te kuntu jaga te kuribo lage, kuntu jaga te nakuribo, nakuribo la jaga te Isor pra nakuribo koise toh. Kuribo la jaga te right jaga te kuribo koise toh. Etu nisna right jaga te ami kuribo karne pongchibo kore. Today, now, etia ami yate khara kura bi, ami bi, ami la ekta signature, ami la right ekta tu ase toh. Etu right ekta signature dibo nimite, ami jaga te manu la signature tu dibole naparibo toh. Etu karne ami la signature ekta tu lagi ase. Etu nimite ami aji yate khara kuri na ase toh. Praise the Lord. Etu nisna yate kiman jon ahi kena ase. Apni bimar hoina ahibo pare, apni dukh hoina ahibo pare, hoile apni doubt nakuribi, apni mon dukh nakuribi. Aru Isor tu doubt kura manu ke khushi napai de. Doubt nakuribi de. Hoile bi apni la mon, apni la bhabana pura Isor laga hath te surrender kuri na. Isor ke, "I have decided to follow Jesus." Ami decide kuri ase apni la piche jabo koina. Ami Isor laga piche kuribo lage de. Hoile bi apni laga piche de Isor ke piche kuribi nakobi de. Kile ami khan etia ami khan sai kena jaise koile toh, Isor toh ami khan piche te rakhi na ami khan age jabole ami khan kuri toh. Isor ke toh ami khan nokor nisna rakhi toh. Isor laga nokor toh apni ami ase toh. Kile ami khan age te ami khan prarthana korise, "Oh Isor, apna servant ami toh, ami laga pap, ami laga galti ami maaf kuri dibi de." Ami khan Isor ke, "Isor, apna servant" koina ami khan prarthana kuri toh. Apna das, apna kancha koina ami khan prarthana kuri ase. But ami khan la life te, ami khan la jiban te saise koile, etu laga servant, etu laga kancha laga kam tu ami khan kuribole napare. Praise the Lord. Etu karne aji yate kiman jon ahi kena ase. Aji pra ami khan bhoi nakuribo. Isor laga atma pra speak kuribole ase toh. Apni ami kuribole laga ki ase? Ami khan stand kuribole, khara kuribo lage. Ami khan kotha mani kena berabo lage, walk kuribo lage. Etu hi ase toh ami khan laga kam toh. Isor toh tai la kotha mana manu ke bishi khushi pai de. Tai la kotha mana manu bishi khushi pai. Today, aji yate, Isor laga kotha manibo koina aji yate ami khara kuri kena ase toh. Dunia laga te sai na jaise koile toh, aji yate naha time te hoile bi, morning te ami ekta jaga te jai kena prarthana khan loi kena ahise. Etu nisna aji yate kiman jon ahi kena ase, aji yate apni khan laga age te khara kura toh ami pari ase nohoi de. Hoile bi Isor ami lor te ase, Isor ami ke sohai kuri ase, Isor ami ke protect kura laga, ami laga signature aru ami tu etu hajira tu ami kura nai koile etu hajira laga tu kinaka ami pabo? Ami kurile pabo tu. Etu nimite aji yate apni khan laga age te khara kura, ami bi atma laga hajira kuri ase toh. Ami laga atma laga hajira kuri ase toh. Ami atma, ami hajira kura nai koile etu tu ami kinaka pabo, napabo toh. Ami khan kam kura manu ke mati kena tai khan kam nakuri na bohi thakile ami khan poisa dibo na nai, nadibo toh. Hoile bi kam kurile ami khan tai khan te dibo toh. Etu nisna ami khan yate ahi kena aji yate kiman jon ami ekla nohoi, ami khan sob bi etu la kam karne ami khan aji yate ahi kena ase toh. Nijor nijor laga hajira kuribo nimite ahi ase. But apni ami laga mon tu sapha aru worship kuribo lage toh. Hoi na nohoi? Praise the Lord. Etu karne ami khan laga mon sapha pra ami khan Isor ke worship kuribo. Isor pra mon sapha pra worship kura Isor tu bishi khushi pai de. Isor tu apna sundor laga chehra te nasai. Apni shirt tu ki lagai ase etu nasai de. Apni long pant tu kiman laga dam lagai ase nasai. But ami khan laga mon te Isor pra sai de. Etu karne ami khan laga mon te jaga dibo. Ami